بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Сахьихьул Адабил Исламия, бусулба динера бух болу гӀиллакхаш олу жайни тӀера 17-гӀа дарс ду вай. Вай сойчуьра кхидӀа хьашт кхочушдар гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай. Уьш 16 хьахийра кху жайнахь. Ткъа церах шолгӀа дерг дуьйцуш дара вай. Хьашт кхочушдечу хенахь къилбехьа верза я къилбехьан букъ тоха мегаш ца хилар, цхьана гӀишло чохь хилча а бен, аьлла, долийначехь цунах дерг чекхдаллалц дисина дара вай. ТӀаккха цу хьокъехь хьалхара цхьа хьадис дийцира вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта къилбехьа ма верза, цунна букъ ма тоха. ТӀаккха и хьадис дуьйцуш волчу Абу Айюб бохура-кх, шаьш Шаме даханчу хенахь, цигахь цу гӀуллакхана кечйина меттигаш къилбехьа ерзийна нислуш, шаьш Деле гечдар доьхуш, астагӀфируллахӀ бохуш, мелла а агӀо доьрзий, иштта хьал леладо шаьш аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь кхидӀа долу хьадисаш. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه, Муслим дийцина Абу ХӀурайратера, АллахӀ реза хуьлда цунна. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан Элчано элира аьлла: إذا جلس أحدكم على حاجته, шух цхьаъ шен хьашт кхочушдан хиъча, فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها, къилбехьа ма верзийла иза, я цу къилбана букъ ма тохийла цо. ХӀара Муслим чохь 265-гӀа жоьмарца дийцина ду. ТӀаккха иштта, وفي الصحيحين, цӀена бух болчу шина жайнахь деана, Бухари, Муслим ду-кх дуьйцург. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах элира аьлла: ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة, цкъа Хьафсат хӀусамна тхов тӀе ваьллера ша, لبعض حاجتي, шен цхьана хьаштон. Хьафса Ӏумар йоӀ ю-кх, ткъа хӀара Ӏумар кӀант ву. Шен йишин хӀусаман тхов тӀе ваьлла хуьлу-кх иза. Цхьана хьаштон ваьллера ша цига. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته, тӀаккха шена АллахӀан Элча гира хьашт кхочушдеш, مستدبر القبلة, къилбана букъ тоьхна а волуш, مستقبل الشام, Шаман агӀор вирзина а волуш аьлла. ХӀара хьадис Бухари, Муслима дийцина ду. Бухари чохь 148-гӀа лоьмарца, Муслим чохь 266-гӀа лоьмарца. Амма кхуза далийна долу хӀара дешнаш, уьш Бухари чуьра дешнаш ду. ТӀаккха цу хенахьа хӀинца санна тхевнаш дӀакъевлина, иштта цу кепара ца хилла-кх церан, малхах, цунах ларво, хурман генаш тӀе кхуьссий, тховх, иштта цу кепара хилла, делахьа тхов тӀе ваьлча, цу бухахь дерг схьагур долуш, я схьагур доцучу кепара дӀакъевлина ца хилла-кх церан тхевнаш. ТӀаккха иза шен гӀуллакхана, шен йишин хӀусаман тхов тӀе ваьлчахьа, пайхамар иштта цу хьолехь го-кх цунна, бӀаьрг кхета-кх цуьнан, цуьнга хьоьжуш, Ӏийна хила везаш, я цуьнан кхуьнан бехкенца, я кхо цхьаъ шен лардан дезарг лар ца дина агӀо яц цигахьа, шен гӀуллакхана, шен йишин тхов тӀе ваьлча, пайхамарах иштта бӀаьрг кхета-кх цуьнан. ТӀаккха цхьа кху дерг хӀинца къайла хӀунда ца дахийтина, я хьеха хӀунда дина, я иштта хьехо дезара бохуш долу ойла коьрте ягӀахь а, цу тайпа дерг вайна юкъахь, масала, нисделча-м хьехо я дийца а ца дезара, делахь хӀокхахь и дийцарий, хьехадарий шен Ӏалашо ю, шен маьӀна ду. И хӀун ду аьлча, цу динах дерг вайна билгалдаккхархьама, цу динах долу хьукма билгалдаккхархьама. ХӀинца хӀара санна долчо вайна кху хаттарехь чӀогӀа коьрта хӀума билгалдо. ХӀинца хӀара хьадис къаьсттина, хӀара хьадис ца хилча, хӀокху хаттаран хьокъехьа цо гуттар а хӀума кхечу кепара хийцара. Ткъа хӀара хьадис хилар бахьана долуш, кху Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьан иштта и цу тхов тӀе а ваьлла, цунна пайхамарах бӀаьрг кхетар бахьана долуша, хӀара хӀокху хаттарехьа дин кхуьнан хьукма гуттар а кхечу агӀор хийцина кхо. Цундела и дин Ӏалашонна, дин пайданна дуьйцуш ду хӀара пайхамарх доьзна, хӀара хиларна. Вуьшта цхьа дийца гӀуллакх доцуш долу хӀума хир дара-кх иза вайна юкъахь цу тайпа дерг, масала. ТӀаккха и цхьаъ, шолгӀа вай билгал ма-даккхара, иза иштта хьоьжуш Ӏийна хила везаш вац, я Ӏийна бохург дац иза. ТӀаккха вала шен хьаштон ваьлла иза, тӀаккха кхин шен йишин тхов тӀе ваьлла ву иза, шен йишин хӀусаман тхов тӀе. Ткъа иза пайхамар хӀусамнана яра. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وفي سنن أبي داود, Сунан Аби Давуд чохь деана, وهو حسن بشواهده, шен кху хьокъехь долу кхин, кхуьнан дало, гӀорталлин дало хьадисашца хьасан дарже хьалакхаьчна а ду и хьадис. Вуьшта ша даьккхича ма даӀиф лоруш дара хӀара хӀинца тӀехь дуьйцуш долу хьадис. Амма кхуьнан кхин гӀортораш хилар бахьана долуш цу хьадисехь, кху кепара хӀара хьадис кхин деана, кхуьнан тоьшаллаш хиларна, тӀаккха хьасан дарже хьалакхаьчна иза оцу даӀиф долчера. ТӀаккха тоьшалла вайна лаца мегаш долу хьадис хуьлу-кх цунах. عن مروان الأصفر قال, Марван Асфар дуьйцу: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما, шена гира боху Ибн Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, вай хӀинца вийцина волу ӀабдуллахӀ ибн Ӏумар ву-кх хӀара. أناخ راحلته, шен эмкал цкъа охьахаийна, مستقبل القبلة, къилбехьа вирзина, ثم جلس يبول إليها, тӀаккха охьалахвелла шен жима хьашт кхочушдеш. فقلت, ша элира тӀаккха: يا أبا عبد الرحمن, хӀай Абу Ӏабдуррахьман, вуьшта аьлча, Ӏабдуррахьман да бохург дара-кх иза. Иза Ӏарбой лелаш Ӏадат ду, воккхагӀа волу, дукхахьолахь воккхагӀа волчу доьзалхочун цӀарца лела иза, вуьшта воккхагӀа воцчу доьзалхочун цӀарца лела, я доьзалхо вацахь а лела, цхьаьний, цхьа хьенехан да олий, цуьнан доьзалхо вацахь. Вуьшта аьлча, вай воккхачух ваша я зудчух, йоккхачух деций ма-аллара, цу кепара церан цу воккхачунна ларам беш, и гӀиллакх агӀо, и ларъеш, иштта и цӀе кхобуш олуш долу дешнаш ду-кх уьш. ТӀаккха и цу тайпа дерг, и цӀе кхабар, и вай гӀиллакхашкахь, вай Ӏадаташкахь чӀогӀа лелаш, долуш хилла долу, иццалц схьадеана долу гӀиллакх дара иза, кху тӀаьхьарчу хенахь и чӀогӀа духаво долийнехь дин цӀарца. И ду гуттаре а лазаме хуьлуш дерг. Дуккха вайн юкъара духош долу цу гӀиллакх, Ӏадат агӀор долу белхаш. Я цхьа кхин агӀо а эр ду, амма цхьа дуккха кху гонахьа лела-кх уьш. Цу гӀиллакх, Ӏадат бохучу гонахьа дуккха хӀума дохийна, духош лаьтташ долу белхаша и дин цӀарца уьш дохадар. Дин цӀарца уьш вайн юкъара дӀадахар. Уьш цхьана наха деш ма-дарра аьлча дойтуш, цхьана нехан Ӏалашо йолуш белхаш ду, вай нохчалла вайн юкъара йохаво и дӀаяккха, хӀорш нохчийн хӀуманаш ду, хӀорш оьшуш хӀуманаш дац, хӀара динехь иштта дар ваджиб дац бохуш. И динехь долуш долу хӀуманаш цхьаьна. Вай хӀара жайн долочу юьххьехь дех билгалдаьккхира масех дарсехь, цу гӀиллакх, Ӏадат бохучунна кхетам, цуьнан чулацам. Ткъа и цу дин дуьхьал догӀуш ца хилчахьана, цу динах, цу динах хьакхалуш и ца хилча а, цу динера схьаэцна и ца хилча а, и гӀиллакх, Ӏадат шен къоман юкъахь хилча, и лело декхарийлахь дара вай, иза дех билгалдаьккхира вай. Амма гуттар а тамашийна дерг хӀун ду, и цу дин юкъара схьаэца меттигаш болуш, я цу дин юкъара, цу дин юкъахь тӀетовжа меттигаш болуш, цу дин юкъара схьаэцна долу гӀиллакхаш а цхьаьна, уьш а цу дин цӀарца, хӀорш динехь дац, хӀорш динехь лело декхарийлахь дац бохуш, цу дин цӀарца юха вайн юкъара дохийна, дохош лаьтташ уьш хилар, и ду гуттара а тамашийна дерг, гуттара а хала дерг. Ткъа кху тайпа йолу меттигаш вайна тохара хьадисийн жайнаш доьшучу хенахь нис а делла, тӀаккха лазаме вайн юкъахь хиларна юха а нисделча хьехадо-кх вай. ХӀара цӀе кхабар бохуш дерг чӀогӀа кӀезиг нислуш хӀуманаш дац. Хьадисашкахь асхьабашна юкъахь лелла чӀогӀа кӀезиг нисделла белхаш дац и цӀе кхабар бохуш дерг. И воккхачун цӀе кхабар хуьлу иза, тӀаккха ден-ненан цӀе ца яккхар хуьлу иза, и гуттар а цаьршинца ларам ца хилар ду. ТӀаккха ларам ца хилар аьлча, и кхаба езачохь миччахьа и цӀе ца кхаьбча хуьлуш ду и ларам ца хилар. Амма и ларам хьан деца-ненаца ца хилча, и гуттар а эрча ду-кх иза, и гуттар а доккха ду-кх иза. ТӀаккха иштта и цӀе несо кхабар шен марзхой, и цӀе хӀусамнанас шен хӀусамде кхабар, хӀусамдас цу хӀусамнена а ца яккхар и цӀе, шаьш долчохь яккхахь, нахана юкъахь, нахана хезехь ца леладара иза. Иштта цу кепара я воккхачун хуьлийла иза, воккха стаг хуьлу иза, я йоккха зуда хуьлу иза, кхабар и цӀе, и дерриге бусулба динера схьаэцна долчу гӀиллакхех ду. Иза деккъа вай гӀиллакх хилла ца Ӏаш, бусулба динера схьаэцна долчу гӀиллакхех ду. Ткъа вай къомо дукха чӀогӀа леррина, лардина, лелийна ду и гӀиллакх. И нес агӀо диллича, несома ша маре яханчу юьртахь, захало динчу юьртахь, цу юьртара цхьанне а, воккха а, жима а, цхьанне а ца йоккхуш и цӀе, массеран а кхобуш цо и цӀе. Ларам, лаккхара кеп ю иза цу лараман. Я хала хӀума дац иза. Цхьа хӀоранна а цхьа цӀе тиллина юха уьш, хӀоранна а и цӀераш дагахь лаьтташ, цхьа цул цхьа боккха болх бу бохург ма дац иза, иштта лело деза бохург дац. Цхьа муьлхха цӀе, цуьнан шен цӀе ца йоккхуш, кӀант аьлла, йоӀ аьлла, иштта лелош хилла-кх иза ша. Масала, шен лулахь-кулара валахь, и вацахь, цу юьртара валахь, и шена ца вевзарг валахь, цуьнга йист хила дезна, йист хиларе даьлча, кӀант олий, йоӀ елахь, йоӀ олий, цӀе ца йоккхуш цуьнан, и цӀе цуьнан шена хууш елахь. Иштта цу кепара лардина долу и гӀиллакхаш хӀинца ур-атталла шен чоьхьара марзхой лардечу тӀера дӀадолуш лаьтта. Шен чоьхьара марзхой цхьаьна ца лардо. Цхьа вайна а дагайогӀуш йолчу хенахь несо шен марзхох волу цхьанний цӀе яккха, цуьнан цӀарца, и марзхой цхьа а хезехь вацахь цхьаьна, цо шен марзхойх, цуьнан цӀарца цхьана кхечун шен цӀе яккха, кхечхьана шен нисделча, и цӀе ца яккха аьлча, и шен цӀе яккха йиш яц бохуш, до хьенех цӀархо, до шен минех цӀархо бохуш, и муьлхха а агӀор и къамел дийриг кхето гӀертача, ша юьйцуш йолчу цӀарах и цӀе яккха йиш яц, вай хьан марзхой хезехь бац аьлча, оццул чӀогӀа лардеш хила долу гӀиллакхаш ду уьш вайна юкъахь, хӀинццалц а лардечу хӀума хӀинца а лара а деш. Делахь кху тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа дохош дохьуш ду уьш. Иштта ша элира боху: «يا أبا عبد الرحمن, хӀай Ӏабдуррахьман да», аьлла. «أليس قد نهي عن هذا, хӀара ца магийна ма дара ванах», аьлла. Иштта магийна дара хӀара кхин, къилбехьа верза хьашт кхочушдечу хенахь аьлла. قال: بلى, цо элира шега: бакъ ду, магийна дацара дера. Делахь, إنما نهي عن ذلك في الفضاء, и ца магийнарг до цхьа эрна арахь волчу хенахь дара иза аьлла. فإذا كان بينك وبين القبلة شيء, ткъа хьуний цу къибланий юкъахь хӀума хуьлий, يسترك, хьо цо дӀакъовлуш, فلا بأس, тӀаккха хӀума дац, элира Ӏабдуллах ибн Ӏумар. ХӀара хьадис Сунан Аби Дауд чохь дийцина ду, 11-гӀа лоьмарца. ТӀаккха иштта даханчу дарсехь вай далийна долу цхьа хьадисий, хӀинца хӀокху дарсехь деана долу хӀара кхо хьадисий, хӀокху диъ хьадисаца вайна хӀинца билгал долуш дерг хӀун ду? Вай даиманна олуш ма-хиллара, я билгал деш ма-хиллара, цхьана хаттар хьокъехь, цхьана хаттарах кхета, цунах нийса цуьнан тӀекхиа, цу хьокъехь мел долу аят дерг далахь, тӀаккха хьадис дерг вовшах тоьхна. ТӀаккха цу хьадисашна юкъахь бух боцург далахь, и бух боцург юьстах а даьккхина, тӀаккха хӀорш дуьхь-дуьхьал хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча цхьана АллахӀера хаа ма царна ду, и аят ду, и хьадис ду. ТӀаккха дуьхь-дуьхьал хила йиш йолуш дацахь, хӀорш цхьана кепара чуьччу нисдан дезаш ду, и чуьччу хьан дикка ца нислохь, цхьана агӀора нислуш дуй уьш, хьуна нисдан ца хаахь, нислуш дуй уьш, кхета везаш ву-кх хьо цунах. Дуьхь-дуьхьал хьала ваха хила йиш яций, кхета везаш ву, хӀокхахь цхьаъ ма де бохуш йолу догахь и дин хуьлуш, иштта хила йиш яций, кхета везаш ву. И хӀокхахь ма де бохуш догахь дин долуш, и хьуна иштта цу кепара и карадахь, цигахь цхьа маьӀнан хуьлуш дуй, цхьана кепара дӀанисдан дезаш ду иза. ТӀаккха и хьуна тӀехула тӀе ма хьаьжжина кхеташ долу, хӀокхахь ма де боху, хӀокхахь дина, тӀаккха хӀара муха хуьлу, дуьхь-дуьхьал ма ду хӀара, дуьхь-дуьхьал къамел шалгӀийнаш аьлла, цу кепара кхета везаш вац хьо. ТӀаккха. Цундела хӀокху диъ хьадисах вайна билгал долу пайхамар цкъа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къилбехьа ма дерза, цунна букъ ма берзабе хьашт кхочушдечу хенахь боху. Юха Ӏабдулла ибн Ӏумаран го-кх пайхамара, и шен йишин хӀусаман тхов тӀе ваьллачу хенахь къилбехьа вирзина хьашт кхочушдеш. ТӀаккха кху ала тарло кхуза масала. Пайхамар нахе цхьаъ де бохуш, до ша волчехь, я нахана ца гучехь ша нисвелча, и ша кхочуш ца деш, и цӀена керстанал хир ду. Цу кепара ойла пайхамар царна хилар. ТӀаккха муха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху тайпа дерг. Цо оккхахь ма де аьлла, юха оккхахь ша дина цо. ТӀаккха хӀара муха хуьлу шалгӀийнаш, я дуьхь-дуьхьал хуьлу иза, ца хуьлу, пайхамар хьокъехь хила йиш яц хьан цу тайпа йолу ойла. ТӀаккха вай хӀинца ма-аллара, цхьана кепара дӀанисдан дезаш ду уьш. И хьоьга дӀанисдало, ца нисдало, и кхин хаттар ду, и хьоьга дӀа ца нисдаллера аьлла, уьш ша дӀанислуш дац бохург дац. И дӀанисдан Ӏилман шен бакъонашца, Ӏилман шен кепехь хила дезаш ду. Цундела цу Ӏилман нах беза и дӀанисдан. Цаьрга нисдало иза, царна хаьа иза. Хьаьнга а, муьлх-муьлххачуьнга а шегара кегалуш дац уьш, я иштта кегийча нийса нислуш а дац уьш. ХӀунда аьлча, ахь хӀокхахь хьан и дӀанислохь а, дӀанисдечу хенахь цу юкъахь кхин коьрта ду хьуна. ХӀокхахь хьан, масала, и дуьхьа довла ца хилийта, хӀокхахь хӀара иштта хилла, важа иштта хилла-кх аьлла. Масала, цо ма де аьлларг хӀара бахьана хилла, цо де кхузахь и ша дарра хӀара бахьана хилла аьлла, дӀанисдахь а, хьуна дин девзаш ца хилча, догахь цхьа кхин хӀума галдаккха там бу хьан. ХӀетте цундела аса гонахьа кхин цхьа хӀума галдолу ца долу, хьо цуьнан царна и лара а деш, и гонахьа дерг лара а деш, цу дин юкъара важа долу белхаш лара а деш, чучу дахийта нисдан дезаш ду хӀара ши хӀума. ТӀаккха цундела иза Ӏелам нахе доьрзуш ду. Цара охьадуьллуш ду иза, цара дӀанисдеш ду иза. ТӀаккха иштта и цу Ӏелам наха и дӀанисдар тӀаккха муха ду? Пайхамар хӀокхахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дерза къилбехьа, букъ ма берзабе алар, юха догахьа иза ша къилбехьа вирзина, иштта дерг нисделла цуьнан хилар. Муха нисдина хӀара тӀаккха дӀа Ӏелам наха? Ӏелам нах аьлча, цу Ӏелам нахана юкъахь гуттар а лакхарчу тӀегӀан тӀехь хуьлу, и дӀанисдинарг, и цу пайхамар асхьабашна юкъара стаг хилча, и цу пайхамар асхьабашна юкъара Ӏелам стаг и хилча, тӀаккха гуттар а лакхара тӀегӀан тӀехь хуьлу-кх иза. Цундела хӀокху тӀаьхьара даьллачу хьадисехь вайна ма-гарра, и дӀа цу пайхамар асхьабех волу Ӏабдулла ибн Ӏумар, цо нисдина-кх. И пайхамар иштта гина волу, иштта и ша ма де аьлларг, иштта деш, цунах бӀаьрг кхетта волу цу Ӏабдулла ибн Ӏумара, цо ша нисдина-кх хӀокху хьокъехь дерг дӀа. Вуьшта аьлча, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къилбехьа ма дерза, букъ ма берзабе бохучух, юха пайхамар иштта шена ган ма гиннехь, и кхеттарг, хӀа, хӀара хилла-кх пайхамар дуьйцург аьлла, и цунах иштта кхетта-кх. Муха ду и кхетар цунах? И къилбехьа букъ берзо хьашт кхочушдечу хенахь доккха жима башхалла яц, мегаш дац хьуна цхьана эрна арахь хьо валахь. Эрна арахь бохуш дерг муха билгалдаьккхира, «فإذا كان بينك وبين القبلة شيء يسترك فلا بأس». И эрна арахь валахь, хьуний цу къилбаний юкъахь хьо дӀакъовлуш хӀума юй, тӀаккха хӀума дац хьуна. ТӀаккха хӀун цунах? Хьо цхьана цу гӀуллакхана кечйина метте чохь хуьлийла хьо, я арахь хуьлийла хьо, башхалла яц. Коьрта дерг хьуна дуьхьалахь, хьуна уллехь. Пен хуьлу иза, дитт хуьлу иза, ва боккха тӀулг хуьлу иза, берд хуьлу иза, ва хӀун а хуьлу иза, башхалла яц. Хьуна дуьхьалахь хӀума ю-кх, хьо дӀакъовлур волуш, хьо гур воцуш, тӀаккха мегаш ду иза. Амма хьуна дуьхьалахь хӀума яцахь, тӀаккха къилбехьа верзар, къилбан букъ берзабар тӀаккха мегаш дацара. Иштта, оцу кепара Ӏелам наха дӀанисдо иза, и вай ма-аллара, и гуттар а мехала хуьлу, и цу кепара дӀанисдинарг пайхамар асхьаб и хилча. Пайхамар асхьаб ша нисдина хилча, и цу кепара дӀа, уьш чучча дахийтар, и хьадисаш, и тӀаккха гуттар а мехала хуьлу вайна. ТӀаккха иштта цунах тӀаккха лууш дерг цу кепара билгалдолу вайна. Цхьанхьа цу гӀуллакхана кечйина метте чохь хьо хилча, хьуна дуьхьалахь неӀ нислой, пен нислой хуьлу, тӀаккха къилбехьа вирзина хилар я букъ бирзина хилар хӀума дац. Арахь хьо нисвеллехь, тӀаккха ахь лардийр дерг, къилбехьа верзар я къилбан букъ берзар лардийр ду ахь, нагахь хьайна дуьхьалахь хӀума нислуш яцахь. Хьуна дуьхьалахь хӀума елахь, тӀаккха мегар ду арахь хилча цу къилбехьа верзар, цу къилбан я букъ берзабар агӀо. Дуьхьалахь хӀума хилар аьлча, до цхьана мичахьана ахь бӀаьрго лоцучехь, хьуна цхьана пен бар аьлла дац-кх иза. Хьуна уллехь, хьо цхьана хӀуманна тӀехьа хилар хьо. ТӀаккха хьо дӀакъовлуш хила тарлуш йолу я хила мегаш йолу хӀума аьлча, и вай ма-аллара, хӀун а башхалла яц. Хьо къайлавоккхур волуш, хьо дӀакъовлур йолуш хӀума нисъелчхьана хьуна хьалха башхалла яц. ХӀокхахь Ӏабдулла ибн Ӏумар хӀун дира, шен эмкал охьа а хаийна, цу эмкална тӀехьа. ХӀинца эмкал лаьтташ йолчу хенахь, лекха ма яй эмкал, тӀаккха цига нис ца лора-кх иза. ХӀара дӀакъовлуш хир вацара-кх цигахь. Амма охьахаийча, цуьнан кортам, масала, тӀехула бер бу цу эмкалал, амма и охьалахвеллачул тӀаьхьа и къайлавер ву-кх цу эмкална тӀехьа. Иштта нисделира. И хьан лахара Ӏаврат агӀо къайла хьо вер волуш хӀума нисъелчхьана хьуна дуьхьалахь, тӀаккха къилбан вирзина я букъ бирзина, цу хьолахь мегаш дара иза. ТӀаккха и цхьаъ дара. ШолгӀа аьлча, мел муха далахь, хӀара вай хӀинца билгалъяьккхина йолу агӀо юй, иза цу хьокъехь вули йолуш йолу, тоьлуш йолу агӀо ю, и далилаш хӀокху агӀор, вукху агӀор долу далилаш. Вуьшта аьлча, и мигир дац аьлла йолу агӀора, и мигаш санна долу, иштта и кеп вайна хуьттуш йолу далилаш вовшах а тоьхна, иштта чу дахийтина. ТӀаккха укхул хӀокху вукху шина далилаш царна Ӏамал йина гӀуллакхахь. ТӀаккха иштта уьш вовшах а тоьхна, хила долу жоп дара и цунах. И вай хӀинца дийцинарг, дуьхьалахь хӀума хилча мигир ду, дуьхьалахь хӀума йоцча мигир дац аьлла. Вуьшта шолгӀа аьлча, цу хьокъехь къовсам ма иза бисина. Къовсам, хӀун къовсам бу цу хьокъехь? И дуьхьалахь хӀума елахь а мигир ду къилбехьа верза, я цуьнан букъ берзо, я мигир дац аьлла, и къовсам бисина. Цхьаболчу Ӏеламнаха мигир дац аьлла, дуьхьалахь хӀума елахь а цу къилбехьа верза. Иза и аьллачех имам Абу Хьанифат ву, имам Саври ву. ТӀаккха вай даханчу дарсехь дийцина долчу хьадисехь вайн ма-гарра, Абу Айюб олуш волу пайхамар асхьаб. Иза цу агӀон тӀехь ву. Шаме шаьш даханчу хенахь, и хьаштан меттигаш, цу хьаштон меттигаш къилбехьа йирзина йина яра, тӀаккха кхин агӀо бац-кх гӀуллакх хьашт цига кхочушдар бен. Амма муха до шаьш боху, Аллахье гечдар доьхуш, агӀо довлий, агӀо таьӀий. Нийса къилбехьа дирзина кхочуш шаьш ца хилийта, мелла агӀо таьӀий хилар шаьш бохура. ТӀаккха шен кхин агӀо ца хиларна ду хӀара, амма тӀаккха а цхьана шайн ма-хуьллу и къилбехьа бирзина ца хилла гӀерташ бу. ТӀаккха гӀишло чохь ма бу уьш, цу хьаштон кечйина йолу меттигаш ма яй юьйцург. ТӀаккха дуьхьалахь хӀума ю кхарна. ТӀаккха а цхьана лардеш хилла. Цундела и къовсам бисина. И иштта къовсам стен тӀера бисина аьлча, пайхамар хӀокхахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга къилбехьа ма дерза, къилбехьана букъ ма берза бе, ма аьлли хьадисехь. Даханчу дарсехь вай дийцинчу хьадисехь, таханлерчу дарсехь вай дийцина дуьххьарлерчу хьадисехь деара иштта. Къилбехьа ма дерза, цуьнан букъ ма берза бе аьлла. Хьо гӀишло чохь хилчий, ца хилчий, хьуна дуьхьалахь хӀума хилчий, ца хилчий, иза хьаха ма ца дина кхузахь боху цара. ТӀаккха ва и цига хьаха ца динехь догахь Ӏабдуллахь ибн Ӏумарна ган ма гина пайхамар ша къилбехьа вирзина гӀишло чохь волчу хенахь. ТӀаккха цунах схьакхеташ дерг иштта ду-кх бохуш долчу къамелан хьокъехь боху цара. И пайхамар ша динарг ду, и цуьнан кхин хьал хила хир ду. Цо вайга дан дезарг билгалдина, а цо ша динчуьнга цига хьежа дезаш дац вай. Цуьнан шен къаьстина хьал хила а там бу, и пайхамар ву, иштта хӀуманаш хуьлуш ду. ТӀаккха цуьнан я шен цхьа кхин агӀо хила хир бу, ца хаьа вайна. Вайн коьрта дерг пайхамар де аьлларг ду, а цо вайга де аьлларг къилбехьа ма дерза, цуьнан букъ ма берза бе аьлла. Цига дуьхьалахь хьуна хӀума хилар ца хилар, и дийца ца дийцина, цундела дуьхьалахь хӀума елахь яцахь а къилбехьа верза, цуьнан букъ тоха мегаш дац аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Ткъа дукхах болчу Ӏеламнаха, тӀаккха цара иштта вай хӀинца ма-дийццара, дуьхьалахь хӀума нисъелчхьана, дуьхьалахь хьуна хӀума хилчхьана, цу гӀуллакхана кечйина меттиг чу вахана хуьлийла хьуна, тӀаккха дуьхьалахь хӀума хуьлу хьуна, я арахь валахь, тӀаккха хьайна цхьана дуьхьалахь хӀума хилчхьана мегар ду аьлла дукхах болчу Ӏеламнаха. ТӀаккха иштта и аьллачех имам Малик ву, имам ШафиӀи ву, тӀаккха имам Ахьмадера цу хьокъехь кхечу агӀор деана дош, хӀокху агӀор дош а ду цуьнан. ТӀаккха иштта Исхьакъ, имам Исхьакъ ибн Рахавайхи ву, иштта имам Ибн Мунзир ву, имам ШаӀби ву, тӀаккха пайхамар асхьабех Ибн Ӏаббас ву, хӀара вайна иза дийцина волу Ӏабдулла ибн Ӏумар ву. ХӀара иштта дукхах болчу Ӏеламнаха аьлларг ду, иза мегаш хилар хьуна дуьхьалахь хӀума нисъелчхьана. Далахь, ас дерригенал тӀехь, хӀара волий дерг, тоьлуш дерг иза далахь а, тӀаккха и ца мега аьлла агӀо йолуш хилча, хьуна ларвала хала дац цу гӀуллакхах. Цхьа жимма хьаьжчхьана, бала кхаьччхьана ларвалуш ву хьо цу гӀуллакхах. ТӀаккха ларвалучу барамехь мукъана, хьо ларвалучу барамехь мукъана. ТӀаккха до Абу Айюбан ма нисделлара масала, и меттиг ша цу къилбан агӀор, я цу къилбан букъ берзина агӀор нислуш и меттиг ялахь ма, тӀаккха кхин агӀо ца хуьлу хьан, амма цхьана арахь иштта нислуш далахь, тӀаккха и къилбехьа ца воьрзуш, я цу къилбан букъ ца тухуш лардо-кх ахь иза. Вуьшта аьлча, вай ма-дийццара, тоьлуш дерг, волий дерг, хьуна дуьхьал хӀума нисъелчхьана, хьуна дуьхьалахь хӀума хилчхьана, къилбехьа верзар, къилбехьан букъ тохар мегаш и далахь а, волий дерг и далахь а, амма кхин а дика дерг, и дуьхьалахь хӀума ялахь, яцахь а, цу къилбехьа аьлча, хьуна дуьхьалахь хӀума ялахь, яцахь а, цу къилбехьа верзар я цу къилбан букъ тохар бохуш дерг дуй, ахь лардича, и гуттар дика дерг ду-кх. Иза цу ца мега аьлла йолу агӀо тоьлуш дерг хӀара вай билгалдаьккхинарг далахь, и ца мега аьлларш а бу-кх цу хьокъехь. ТӀаккха царна юкъара хьо оцу къовсаман юкъара араваккха-кх цу тайпа долчу гӀуллакхо я иштта дерг ахьа лардича. ТӀаккха вуьшта аьлча, кхин а вай хӀара санна долчух эца пайда, ахьа еш йолу хьайн хӀусам юй, и хӀусам бусулба динаца хьаьжжина ахь яр. Вай дуккхаза дуьйцуш лаьтташ ма-хиллара, и бусулба динна цхьа ламаз-мархий тӀехь чекхдолуш дац иза. Цу бусулба динах дерг хаар, довзар, иза до цхьа молли, Ӏилма стаге хила везаш вац. Мелхо а, и бусулба динна ламаз-мархий хила ца Ӏаш, хьан дерриге дахар белхаш чу лоцуш ду, цхьаъ. ШолгӀа, и бусулба дин довза хьо Ӏилма стаг, молли хила везаш доцуша, хьо бусулба хила гӀерташ валахь, хьуна довза дезаш ду. ТӀаккха кхоло кхин тӀе аьлча, цу бусулба динах дерг дика ду, хьуна хьайна ца довзахь а, и цу бусулба динах хьан хаттар, и девзачуьнца хьан дагавалар, декъа ламаз-мархий хьокъехь хила дезаш дац. Хьайн дахарера дерриге белхаш хьокъехь хила дезаш ду. Хьан болош болу болх балахь, хьан дешар далахь, хьан вахар-вар далахь, хьан лелош долу, етташ йолу гӀишло а цхьаьна. Юттуш йолу гӀишло а цхьаьна, и динехь ас кхуза лардан дезаш я лардича дика долуш хӀун ду те, мегар доцуш я ца дича дика долуш хӀун ду теша аьлла, хила дезаш ду хьан хӀора боккхуш болу ког. Хьайна довза дезара хьуна дезам. И девзаш дацахь, тӀаккха дагавийла везаш хуьлу хьан хӀора хӀуманах а. ХӀан, хӀара-м ламаз-мархий хьокъехь дацара аьлла, тӀаккха и бусулба динах доцуш санна, юьстах диллина хила ца деза хьан. А вайна юкъахь дукха хьолахь хуьлуш дерг, я дерриге хьолехь аллал лелаш дерг, и муха ду? И цхьа муьлхха хӀуманна хьокъехь далахь, и балха хьокъехь далахь, и некъа хьокъехь, и дешар хьокъехь, и муьлххачу хӀуманна башха лаьцна. Муьлххачу хӀуманна хьокъехь и далахь а, шена ма-хеттара, шена ма-деззара и хӀума дӀадо, юха тӀаккха мегаш ца хилар билгалдаьлча, о, ца хууш динчу Дала гечдойла. О, ца хууш динчунна гечдо Дала. Делахь хӀунда ца хаьара хьуна? И ма ду хаттар. Цу хаттарна хьо жоьпе озор волуш ма ву, цу хаттарх хьо кӀелхьарвер волуш а ма вац. ХӀунда ца хаьара хьуна? О, ас ца Ӏамийнера, ца Ӏамийна, хатта мукъане дезара-кх ахь. Хьан Ӏамо аьтто бацара, хатта аьтто барий хьан? Хьуна хьан йиш яцара, хатта йиш ярий хьан? И дан ма дара. Ахь хатта а ца хаьттинера, хьан бала а ца кхаьчнера. Ахь Ӏама а ца динера, я хьо хаа а ца гӀиртинера. Цунах кӀелхьарвер вац. Ца хаарна бехказло ю хьуна, и ца хууш Ӏа динчунна къа а хир дац хьуна, амма хьо жоьпе-м озор ву, и хӀунда ца хаьара хьуна аьлла. Иза-м долуьйтур дац иштта деха. Цунах жоп дала дезар ду хьан. Цунах озо Ӏазапе озор ву хьо, таӀзаре озор ву хьо, иштта кхидӀа а. Цундела, кхетий вай, цу динах дерг массо а хӀуманна хьокъехь ву хьо цу дине хьажа везаш, и дине дилла дезаш, хӀокхахь мегаш ца мегаш муха хӀун ду теша аьлла. Цундела, ахь еш йолу хӀусаман бист кхаччалц, ахь еш йолу хьайн хӀусам хьокъехь а, ахь и дине диллича, тӀаккха хьуна билгалдолу-кх и еш йолу хӀусам ахь. Цига ахь лардича дика хир дерш-м кхин а белхаш хир ду, делахь вай хӀокху дуьйцучун хьокъехь дерг аьлча, цу хьаштонна еш йолу меттиг къилбехьа йирзина а хир йоцуш, я къилбан букъ бирзина а хир йоцуш, и я хӀун хала ду? Цхьа а хала дац иза. Цхьа а хала дац иза. И дуьхьал хьо цу чохь хилча мегаш ма ду и бохуш йолу агӀо, иза елахь а волийерг. Амма и ца хилар цу къилбехьа йирзина, я къилбан букъ тоьхна, цхьаболчу Ӏеламнаха и иштта а мегар дац бохуш хилча, тӀаккха и волий дерг дац хьуна. Хьуна яре диллича хала ма дац иза. Йина яьлла лаьтташ хилча сайнигинца иштта ма яй, суна ца хаьара иза. ХӀума дуй аьлча-м, хьоьга юха яккха иза, юха ем бохур дац. Делахь ахь и хаттар цуьллий, я ялли диллинехьарий. Дакъа а яц хьо цига хӀусам йотта воллучу хенахь ахь хӀоттийнехьарий хаттар, тӀаккха хьуна хьайн кхоччуш дуьззина дерг, ца кхоьруш дерг, дикаллехь уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь дерг хир дара-кх хьан иза. Цу къилбехьа дирзина, я цу къилбан букъ бирзина доцуш, цу хьашт кхочушдаран меттиг ахь цу кепара йинехьарий. Цундела иштта долу хӀуманна тӀехь цхьаьна ву хьо цу дине верза везаш, цу дине дилла дезаш, ахь лелош долу я деш долу муьлхха а хӀума. Дика ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта вай билгал ма-даккхара, хӀара къаьсттина масала зударшна оьшур дерг. Цхьа дукха терго йийр доцург, цхьа терго ца еш, само ца еш, дукха тӀехдийр дерг ду-кх иза. ХӀинца вай дийцинчух вай кхаьччул тӀаьхьа, и хьашт кхочушдар бохуш дерг зударшна оьшур ду, алсам бере хьашт кхочушдайтар масане арахь иштта нисделча. Цига лардан дезий аьлча, деза дера-кх. Деза дера-кх. Цу бере хьашт кхочушдойтучу хенахь лардайта деза, я цу зудчо ша лардан деза, цо ша елахь цига гӀо деш, я дӀахӀоттуьйтуш далахь, муха далахь, дуьхьалахь я хӀума хир йолуш, я дуьхьалахь хӀума яцахь, тӀаккха къилбехьа верзар, къилбан букъ тохар лардийр долуш. А вуьшта вай ма-дийццара, и дуьхьалахь хӀума елахь а, цу къилбехьа ца воьрзуш агӀо бан йиш йолчехьа, и агӀо ларбар. И берийн хьокъехь а цхьаьна, и цу тайпа дерг иза лардар. Иза къаьсттина зударшна оьшур дерг, цара само ян дезарг дара. ТӀаккха иштта и цу жимчохь цу беран лардина ца Ӏаш, кхидӀа цу метте и бер ша даха доьлчхьана дуьйна, цуьнан довза а довзийтар иза. Иштта и лардан дезий, и Ӏамадар, и йоӀ ялахь, и кӀант валахь, къилбехьа воьрша я къилбан букъ тухуш а ца хуьлий, дуьхьалахь хӀума а йоцуш. И дуьхьалахь хӀума ялахь а ницкъ кхаччу барамехь лардича, и дика а дуй. И цу беранна жимчохь дуьйна Ӏамадар, жимчохь дуьйна цунах дерг довзуьйтуша, цу беран иза чу а диллар. ТӀаккха дика ду. Кхузахь доьрзуьйту вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.